Nyob zoo cov phooj ywg sawv daws na, hnub no rov qab los qhia txog ntawm tus tshuaj ntawm no, tus no yog peb Hmoob hu tias qhiav daj yom, qhiav daj. Cov no yog cov vam phais daj na. Ib txhia hu qhiav daj, ib txhia hu vam phais daj, nws zoo nkaus li cov nplooj qhiav noj tiam sis nws yog vam phais daj os. Hais txog ntawm tus tshuaj no nws zoo heev, nws zoo kawg nkaus li rau ntawm cov tib neeg uas kho cov tib neeg uas ib yam tias nws hnoos hnoos na, nws hnoos hnoos heev li noj tshuaj tsis zoo no ces muab tus qhiav daj no coj los khawb kiag lub hauv paus los ces muab coj mus ntxuav dej ces noj nyoos ntag na, noj tau ces noj nyoos ntag. Kho li ntawd nqi ob tuaj, nws kho rau cov tib neeg uas ib yam tias kub kub na, tus tib neeg kub kub es pheej tsis laj li no ces koj muab lub hauv paus no khawb coj los ces koj muab tsoo mos mos ces koj muab rau ib daim ntaub ces koj muab ib taig dej txias txias coj los tub cov dej no coj los txhua kom thoob plaws tus mob ntawd ib ce, ces yuav ua rau tus mob ntawd nws laj tuaj. Ho yog tias cov ho mob, mob txias no ces yuav tsum ntub cov khaub hlab dej kub coj los txhua na. Nws pab tau rau tus tib neeg uas muaj mob ntawd zoo. Cov tib neeg kub kub ces kub kub tas li koj noj tshuaj los pheej tsis zoo ces koj tsum muab lub hauv paus tshuaj no khawb coj los tsoo es muab tsau dej txias txhua thoob plaws nws ib ce ces zoo na, thiab zoo rau cov tib neeg hnoos hnoos heev. Tej zaum nej cov kws tshuaj laus tej zaum nej kuj yuav paub ntau tshaj qhov no lawm thiab, tiam sis kuv kawm paub los li ntawd ces kuv tsuas siv, kuv yeej kheev siv los lawm yeej zoo na, yeej zoo kuv thiaj li muab hais rau hauv no rau sawv daws kawm. Es peb yuav sib cog kawm thiab sib cog qhia li no mus rau txhua tus tib neeg kom cov laus ces yeej paub lawm tiam sis feem ntau yog cov tub hluas ntxhais hluas uas lawv tsis tau siv dua tshuaj ntsuab ces lawv tsis paub siv es muab qhia rau txhua txhua tus, nej coj mus siv li ntawd na, ua tsaug ntau.